Minggir, minggir, minggir. Waduh, buset deh. Udah sonoan lah. Kan saya orang lagi duduk apa? Siapa yang mindahin balai di sini? Kemarin di sono. Dari zaman jemput juga nih balai ada di sini. Ini lagian motor ini, makanya ada di sini. Kagak ngeliat orang lagi duduk apa? Ini pagi-pagi Sepi amat ya. Ini warga kagak ada yang mau berangkat kerja apa? Al ke pasar kek? Sepi bener ini kampung. Hah. Cek. Daripada bengong sambil nungguin sewa. Gue mau nonton berita-berita yang lagi rame katanya nih. Waduh. Waduh. Weh, minggir, minggir, minggir. Waduh, buset deh. Udah sonoan lah. Kan saya orang lagi duduk apa? Siapa yang mindahin balai di sini? Kemarin di sono. Dari zaman jemput juga nih balai ada di sini. Ini lagian motor ini, makanya ada di sini. Kagak ngeliat orang lagi duduk apa? Tawon gua mau lewat, ngapa lu kagak minggir? Lu kalau mau lewat, lihat-lihatlah. Di situ ada, itu bisa lihat-lihat bilang kagak Apa lagi sih? Stop, gua mau parkir dulu. Mau parkir? Kemarah. Wah aja lu. Hah, kagak ngeliat lah, Pak. Udah tahu orang belum. Pagi-pagi udah bikin gua sewot aja lo. Lah, yang pantasnya mah itu omongan gua. Ngapa kayak diambil? Pagi-pagi, ngapa lu bikin sewot orang? Ah, bisa sarapan rang-rang ngalin orang. Lah itu lu ngapain? Pagi-pagi nonton video porno. Segala si bonge lagi mandi lu tonton. Gua lagi nonton Pesulap Merah. Ah, Pesulap Merah? Ngapain itu dia? Nggak tahu, ini gua lagi tonton. Pakai ditanya. Sama siapa itu dia? Manaun? Gua gak tahu. Ini lagi gua tonton. Tanyain, tanyain. Pak gimana nanyanya? Gua lagi nonton. Gua lagi nonton. Lu jangan bikin emosi aja nih. Sambel gede banget. Sebabnya apa? Sebabnya, sebabnya apa itu? Ngapa dia itu berdebat? Dia ini katanya mah lagi ngebongkar dukun yang menggunakan trik sulap buat nyembuhin orang. Ya, lu tanyain coba, lu tanyain dukunnya siapa? Lah pakai ditanyain, gua kagak tahu. Tonton aja dulu ngapa sih? Bikin sewot orang aja pagi-pagi. Hah, lu Nip, ngapain sih ngurusin orang? Mau pesulap kek, mau dukun. Urusan kita mah ngojek, dapet sewa. No, lu lihat, Mamat udah narik satu kali, Udin 2 kali, Boi, Tui, kita doang yang belum. Makanya juga belum. Lu pagi-pagi bikin orang sewot aja. Bang, ojek ya? Bang Kilok, udah tahu Bang Lan ojek. Makin nanya. Hah. Bang timbang nanya, pakai ngomel. Bang, pangkalan ojek. Makin nanya pagi. Galak amat ini ngatu. Ngapa sih Bang? Hah? Habis makan gaang. Abang mau ngojek? Iya, ini ojek kan? Iya. Dulu, dulu, dulu. Gua duluan yang nyampe di sini. Enak aja lu, jatah gua. Ojek. Lu ngojek? Ojek ini. Iya, ojek dong. Abang mau kemana kira-kira? Iya, ini ojek kan? Ojek. Pokoknya mah nyaman sama saya. Sama saya aja, Bang. Goceng doang, jarak jauh. Iya. Nah, sama saya mah aman. Ada A C-nya. Sama saya, Bang. Ini ojek ini. Dapat beras 2 liter. Bang, pokoknya ditanggung selamat pokoknya mah. Ini apa saya ditarik-tarik Sama saya aja, Bang, sama saya. Sama saya. Lah, sama saya mah udah pokoknya yang cepet nyampe. Ya. Dulu. Ini ojek. Ojek. Iya. Bener pokoknya mah. Lah ya ojek saya. Iya ojek, Bang. Iya, iya. Iya. Ngapa begini, Bang? Ini sobek ini. Lah iya sobek ya. Ini gimana ini, Bang? Lah, mana saya tahu. Abang ojek kan? Lah iya emang saya ojek. Iya. Ini saya mau nanya. Mau nanya. Iya. Noh, Bang, sama yang kumisan, palanya botak. Abang nanya sama dia aja, noh. Ya. Oh no. Yang pakai kaos oblong. Bah, pada kemana ini? Wah, kau ngejek sialan, kau ngejek kafiran, pada rodok lo. Wah, sampai pada sobek begini. Ya elah. Pada mau berangkat kerja lagi dah. Gimana ini?